Nam mipite, gelkhohna neitah in tukah lah nikhat nini thu ahoi talou jeh ahi video hin kisem kit in, chuteng le video seh hilouva thu hi achen achai a ihet theina diuvin, nam mipite jousen abula pat achaina geiya phatecha ina ngai uva ina vet diuvin ihung kitem uvin ahi. Hichea chu ka nam mipite ho, tukah lah thu umdan ho hi phatecha in sei u hitin. Tung kipat dan hi Kangchup Irang Naga kitina muna chu phabep ni vela chu NSCN-IM ho section ni val hung lut dan ahin, chule Lamka to Kanggui lampi thua hiche nia chu final talk abol diu akihoulim mo leu, Kangpokpi lang hon ban apat diuva um ahi jeh in, hitia hi thulam leng dana um ahi jeh ahi, thu hi atah ham ajou ham akihepon. Hitia hi WhatsApp dunga, media dunga hung viral kha jeh ahi, thu ho hi hichan a hi hung soh ahin, hichea chun thu umdan ho hi ban ban in ga veu tin ga sei u hite. Athu kipat dan hi masa video ho a ina sei sei jing u, FNCC kiti, Foothills Naga Coordinating Committee hon Lamka to Kanggui lampi chena ho ana tin uva, tua hi ni 18 lang hung hin tan, hiche ho lampi mi hahsat ding ve le hila, amahon ahin tin tin jeh uva hi, hiche ho hi iti bol a pha ham ti hi nam mipite lamkai ho jousen angaito nauva kona hi thu hitia hi hung soh ahin, amaho ban bol jeh a, hichea hi mipiten thusoh ho jeh ahin mipi abonchauvin alungleng lau gam tauvin, hichea hi Kanggui langa hiti hin thu hung soh kit in ahi. Hiti chun khatvei ni vel chun Kanggui langa hin WhatsApp ni ho le media ho a thu hung viral in, ahung viral chu ipi ham itile, Ukeng ni ho, FNCC ho toh nam lamkai ho kihou ding thu chu ahin, amaho hi ahung kihou lhah thei lou uva ahile, Kanggui langa hi tit for tat kibol ta ding, kimo vet vet talou ding, hiche jeh a chu lethuhna kinei ding ahi kitin, hichea chun lhang sunga mipi in neh le chah kikhol tup in tia thu hung viral chun ahin sei in ahi. Hiche ho jeh hin Kanggui lang, Kanggui lang iti ahile, Saikul, Leimakhong, Kangchup, Motbung, Sapormeina, Aitulot lhang lang ho, Tuilang lhang lang ahin, Kaltheiman Motbung lang lhang ho ahin, abonchauva chu Kanggui khopi sunga hi kol ho, dukan ho ahi, anchang bag ho kichoh uva tia hi superfine hi jingkah kichoh u jong chu avangpha pha achang uvin. Hitia jingkah a changlou ho, nilhah a thu nahedoh ho chun nilhah a kichoh le aman tamtah in ana kal kit tan. Hiche chun Kanggui khosung chu ana kiboi lah lah jing in ahi. Langkhat a kol mahajon hon anchang bei jeh a chun Senapati dunga, Dimapur lang, Guwahati langa anchang ho ahin tol lut kit uvin, hiti chun amipite demand ho suhlhing na dinga chun ahia apetna atol u, apetna agapoh u ahi jeh chun aman jong chu kalsah lou thei ahipoi atin, aman jong kalsah jing u. Aman akalsah jeh uva jong chun khosung lamkai ho toh jong ana kiboi man kit uvin, hiti chun neh le chah seh hilouvin gari thao lang ho a jong boina ana um kit in ahi. Hiti chun thao su jenga jong hi thu tamtah ana um kit in, thao jong hi agari a kiheng louvin, gari hon jerrycan akipoh uvin, dimset set a akipoh uvin, hitia hi kho dang dang hon hitia hi jerrycan ahin kipoh uva, joh ding loi, amaho in a dinga loi, hitia hi kipoh phat uva hi Kanggui petrol pump ho jong chun thao anei bei tan. Kanggui khomite kisan chun petrol hetna ding chun Senapati langa che kit un ahile, langa jong khun thao aha lhoh val jeh uva chun tamtah tah akilhong thei poi tin, tamtah tah apeh thei lou jeh u chun boina ana toh kit uvin ahi. Alangkhat a Kangpokpi Police ho OC pa lamkaina in dukan ho achu uvin, dukan ho, kol dukan ho jouse a superfine anchang hi fixed price a ajoh diu, hiche man hi nakhel thei talou diu ahi tin aman khat asempeh uvin, hiti chun dukan jouse a mipi panpina ding, mipi kithopina dingin amahon jong pan ahin lauvin ahi. Tua hi nam mipiten ichan gei dinmun ito diu ham jong hi seithei hihih lai in, maban dinmun hi ichan ahin pah ding ham ti jong hi koima chan ipi ti ding ham, ipi thu soh ding ham ti jong kihethei hih lai in ahi. Alangkhat a hiti hin Ukeng ne ho hin inoi sei mong mong tauvin, Kanggui khopi vel a jong hin hitin in kisah uvin, hiti hin naicha khat khat in tila chu igel a ahile, National Highway um ding jeh a hi compensation adei man uva, compensation deina jeh a hi in khat le ni hi atun uva, chuteng le government koma compensation kilah got dan uva kigel ahin. Tua hi ivetna ahile hiti hin asabe, asabe, asabe jing tauvin. Tin in maimai, chapeh in maimai asa talouvin, che in jong hiti hin kisah kit uvin. Hiche ho ivetna ahile chun amaho hin thil khat angaito teng uleh policy sao tah gel a abol diu ahi jeh in, hiche ho jong hi ipi lo a pha ham ti hi akigel a ahile, lamkai hon jong ipi lo a pha ham ti hi phaskei cha hin gel chin uva, khopi toh naicha khat na te kichen u hi akum lhung lhung a kidou jing diuvin kilang ahi. Alangkhat a hiti hin phai langa kona Kanggui hin jotna lang, Kanggui chin cha khat na hin Daily Village kiti ukeng ne ho kho khat aumin, achite jong hin amaho hi Mao ho atamjo ahiuvin, cheng ho hi akom lai cha khat na hin in ahin sa kit tauvin, hiti a hi amaho jong hin einailut cheh cheh in, eiumkol cheh cheh jeng tauvin, hiche khopi nei chu sunsun jong hi, chu ho jong hi ipi a lo kit na pha ham ti jong hi ngaito khopset ahi kit tan ahi. Hiti a hi eiumkol soh gam u tabang u ahitan, Kanggui langa ukeng ne ho khu ikimvel uva um ho themkhat gasei utin, Makhan, Konsaram, Khunkho Naga kiti ho hi Leimakhong lang, chuteng le Kangchup lang lhang ahin, Thangal Surung kiti hi Saikul toh Sapormeina Kanggui kikah lah a cheng Thangal ho chenna ahin, Chavang Kining, Thonglang, Thonglang Akongba kiti ho loi, Akutpa kiti ho loi hi Aitrot lang, Tuilang lhang langa Kanggui toh Aitrot lhang kikah a cheng ho ahi kit tauvin, Sanakaithel kiti hi Saikul lang ahi kit tan, chuteng le Daily, Yaikongpao, Tungnoupokpi kiti ho hi Kanggui toh kimat tabang ahi tauvin ahi. Hile tua hi vetna ahile Lamka langa jong hin kho 10 le kho 6 jet ana um kit uvin, ukeng ne ho hi hiche thu vang tunin seida triu tin, ijeh inem tile tua thu hung kibol, sei pen hung kibol ding pen ho hi Kanggui lang thu atamjo hung hi ding hijeh in lang jo hin focus uti. Tun FNCC te bandh abol u hi ni 18 lang ahin phatan, hiche sunga hi ipi ipi thu soh a ipi ti em, eiho dinmun ichan gei hitam ti ho hi gave kit u hite ve. FNCC ten bandh ahin bol uva pat na hi, hiche TP channel hin, TP media hin, aphat seh a amaho thu le eiho kikah lah thu hi video a hihen lang, audio a hihen lang hijongle kin koidoh jing ahin, hiche chun ni 16 chan gei a bandh bolna ho jouse hi kin koi jing ahin, hiche hin tukah lah hi ni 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 thum sunga hi tuni a hi ichan gei dinmun apha ham ti ho hi, hiche ni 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 thum sunga thu um ho jouse hi a video hihen lang, eiho hin ichan gei pha u ham ti ho hi kin koidoh kit ding ahi. Hitia chu video masa a um ho jouse le thu kisei ho jouse chu avel a seida utin, hiche bandh joma chu tuni a hi kisei thupi pen nom chu thu hung kipat dan ho hi ahi. Thu hi iti hung kipan a ham, tu tha a hi iti ahile, Kangchup lhanga NSCN-IM ho section ni lang hung lutna kon hin mi jouse in kihe hih jongle ahethei ding ho, samsao ho ahi a, VV ho a kon hin thu ho hi akihe tan. Amaho hi ipi thu pen a hung ham ti ahile, hilai a FNCC te bandh bol thu a hi kikhopna a hung uva, alhang jong hi poh thei hi a jongle alhang jong hi poh dinga hung vaikon dan uvin thu hung um in ahi. Hiti chun combat dress a ahung jeng u chu meeting ding seh seh a hitalou a, lhang poh dinga thu ho ahung gindoh ho chu eiho kiu seh in ahet u hitalouvin, ZEO phone jong ana he kit tauvin, chuteng le isopi ho, samsao ho keu seh ahilouvin, lhohpol hon jong ana he kit tauvin, hiti hin alhang lhang a hi amaho hung thu hi ana kithang tan ahi. Hiti chun amaho hung lhun a, hiti a um thu ima jouse hi ahung leak doh phat na hin, hiti hin eiho seh hilouvin ZUF ho jong chu kigingsa dem in um uvin, amaho jong hi lhang atou pha thei diu hi ahile, ipi ham khat lo thei ham ti chan gei in jong ana kihou ti thu jong akijat ahi. Alangkhat a eiho lang chu hiche ho chu kingah lel lou ahin, eiho ingah pen u chu lamkai ho toh iti hung kihou lhon uvam, ipi thu um am, mabana ipi thu hung soh ding ham ti ho chu kingah jinga um ahin, hiche chu nini lang hung val set tan, ahinla kihou lhahna jong chu imacha um thei deh pon, FNCC ho jong masanga mi tampi ana tao vang uva bandh alha lou bang u chun, bandh lha louna diu panmun a chun apang det chah khet jing uvin, hiti chun dinmun chu hoilou lang tah a hung chu tan ahi. Amahon asei u khat chu hi ahile, state government in tichan bandh kabol nauva hi koimacha la eikihoupi dinga ahin sol pouvin, Chuteng le center langa kona jong hi koima chan palai ho ahin sol pouvin keiho kihoupi ding ahin. Hichea chu ban hi iti kamo ngah jeng diu ham atiuvin ahi. Hiti hin amaho la adinmun uva ading chah khe ten jeng uvin, apanna uva akhon teh jeng uvin, ban lha lou ding thu ahi, ding khon teh jeng tauvin. Hichea hi amaho thusei jong chu ivetna ahile thu khat ahitan, ahinla eiho lang ho hi chele lamlhahna ho aboi jeh a hi lamkai ho hi atao tauvin vang uvin ngaisahna anei tapouvin ahi. Hitia hi thu le la ho dinmun kicheh imacha hung umlou phatna chu lamkai ho lunggel jong dinmun kicheh imacha um theilou hel phatna chun thu hi hung pha taponte tia thu WhatsApp uva media ho a hung viral phatna chun hichea hi anjo a isei u Kanggui lhang, adeh deh a Leimakhong lang ahi a, Saikul lang ahi a, Tuilang lang, Aitot lang ahi a, Kanggui khopi sung ho, avel ho, kho ho, ima jouse hi ivetna ahile chun amaho hi ginmonan adim tauvin, anjo teng le thu le la hung boi hen lang, lethuhna ho hung um hen lang hile, gentheina, hahsatna, neh le chah hahna ho hung hi ding, economic langa hi hatah a hung lhahsam diu ti ho agel a ahi. Hichea hi mipi ho hi lungsei uva, masa langa in seima bang uva chu neh le chah ho hi kikoi tup uva, ni ijat, hapta ijat, lha ijat hung che ding ham ban hung um a ahile seithei ahipon, hichea hi, hiche ban ho sunga hi tia hi neh le chah beh kikoi tup ding ahi tia gel kha u ahi. Alangkhat a lunghan aumna khat tah chu jani lang chun Khoupum le Noney langa bakery supply bolpa ngalpa chu Milong ho, Ukeng ne ho in ana vo uvin. Aumdan hi eiho Kukite hi eithet then u dan ahin, hiti hin atungtun ho ti, aban ho ti, ato ho ti, dup lah lah ana lha jeng uvin ahi. Chule jani mama chun thu hoilou jeh in Khengjang Defence Committee a konin khosung mite thu hetsahna ana nei nauva chun pasal ho jouse in athal hihen lang, amu hihen lang hijongle kigon tup sa a kikoi uva. Chuteng le koi tabang a kisel kha aum a hijongle kiselna a kona aga ladoh uva. Thu le la hoilou jeh a hi kigingsa dem a um dingin thupeh ana nei uvin ahi. Phat sot tah SN ten, SNCC te agoi uva, eiho suhgentheina ding ahin gon uva. Hiche Ukeng ne ho loi hin sum lakh lakh akilah uva, eiho suhgentheina dinga hi ikijot mat to nau phat seh a kha jeh uva hin, hichan gei dinmun isoh tauvin Kanggui langa jong, jani toh tuni thusoh ho jong hichan gei a chu neh le chah hah ding thu a, ima jouse hi hahsa tah a kimangcha dan a hung um ahitan, mabana iti hahsa tah a kimang ding ham tia kigel lai tah in, tuni chun kipa um tah in, gari nei hon gari lampel ahin mu tauvin, hiche FNCC te Ukeng ne ho ban abolnau lampi pelna thei lampi ahin mudoh tauvin ahi. Amahon aseinauva kona hi, alampi pel hi, alampi hi asao vangin, alampi hi tua Ukeng ne hon lampi akhanau sanga hanom an anom jon, ahivanga aphat vang hi alut jo e ti thu ahin seiuvin. Amaho a contact number jong ahin peuvin, alhai nom nom lai kikah a che le le vale na bol nom jousen hilai number a hin hin contact thei u ahi tiuvin, contact number kisan ahin peuvin. Chuteng le khat langa eiho VV ho le AO te samsa hon jong hitia NSCN-IM ho hung uva, tia kigotna anei uva ahile, keiho jong iti kamo um thim diu ham, keiho jong kigolou nei hisah u ham. Hiche chun nam mipi hi lungneo hih uvin, keiho ka umna uve ti thu jong thothot anei kit uvin, amahon lai hung lhanga amaho umna, ka umna uve ti thu ho ahin seiuvin. Hiche ho jeh jong hi eiho dinga Pathen thangvahna thei tah, kipana tah khat chu ahi kit in ahi. Hiche jeh hin lungdeu keng lou helin, lunglen tah keng pumin nam mipite kitilkhou uvin. Jona chu ikipunkhom uva ahile eiho a imasang u ahi thotho vin. Hiche a chu jona chu eiho khut a um thotho ding ahin, hiche a hi amasapen a chu eiho ibonchauva hi thakhat na idin uva ikipunkhom uva ahile, ima jouse a imasat diu, ima jouse ijo diu ahi ti chu nam mipite lungneo hela ipanna diuva ikitilkhou nau chu ahin ahi. Hitia hi ichennauva hi gam le nam neilou dan a ASN ten eihin deldoh u hi geldoh jing pumin, hinkho mang u hitin, iti ikipumkhat theilou u ham, ka nam mite lungdon umtah ahiuvin ahi. Tun, tuni a dingin Doctor Lamtinthang thusei ngai utin, hiche hi achaina hisah taute. Nute hung kikhom, numeite ho, akimvel a ho jouse, jousen jatang u. Kathi jongle kholou pi chu. Igalmi tahtah u hi, tunia igal bol ho hi, hilou lai pi chu. Igalmi tahtah u hi koi hung hi ding ham? Eiho kah a, nangho kah a hin kitomo sah ding ho. Tunia igenthei nau jouse u sum a hin kilhet ding ho. Sum a hin kilhet ding ho. Tu Tunia minu mipa nungah gollhang tamtah gunoi dainoi umlouva, frontline a duty po athal nei hih jongle kicha lou hela, ka khonung diu, ka khonung diu, ka gam ka nam ding tia pangpang ho gentheina hephalou hela, sum maiya ding jou lou ho. Eiho kah a Zomi thusei, Kuki thusei, Hmar thusei, Thadou thusei, Paite thusei, hitobang kikhen tumna sei ho hi i galmi lenpen u hi chu.